Malawian Camera. Mwadzuka bwanji mlanzanga kwina kulikonse kumene muli. Zaziwika sopano zolinga zenizeni zomwe MCP ndi Lazarus Chakwera apangira ulendo omwe ainu ake akunena kuti afuna akachite mapemphero pamalo pamene panaphedwera malemu Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Chaziwika chifukwa chake. Monga mukudziwa anthu tonse tikafika pa 10 pano ndikuti tikutha chaka chifereni anthu ajawo mu nkhalango ya kuchikangawa. Monganso tikudziwa kunena kuti Saulos Chilima anali vice president, anali pambuyo pa Achakwera. Wina aliyense pa nkhani imeneyi akuyikapo maganizo ake kupanga ulendo kwa chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera kupita ku malo komwe kunafera vice president. Funso nkumati kuti kodi kuchokera nthawi yomweja pano tikutha chaka, how come Lazarus Chakwera kutenga magreda kumakapalapala malo aja cholinga chokuti akuti pakakhale mapemphero? How come? Chifukwa yake wina yense akutha kuziwa kuti ngati Saulos Chilima anali vice president kwa Achakwera, ndikukhulupirira kunena kuti tsiku lomwe linachitika ngozi kapena mawa lake pamene panangopezeka kunena kuti papangidwa konfimu kuti vice president Saulos Chilima wamwalira pamalo paja, ndikukhulupirira kuti a president Achakwera akanakhala ndi khumbokhumbo lopita kukaona malowo. Ngati mene ndikuganizira ineyo kuti zikanakhala kuti izi zachitikira wina aliyense kapena nduna kapena iwo a president Achakwerawo, Saulos ndikukhala moyo, ndimakhulupirira kuti Saulos Chilima ndi mmene unalili mtima wake akanakaponda ndithu pamalopo, mwinanso tsiku lomwelo, mwinanso anthu onse asanatengedwepo, ndipo akanawo kaonanso ndege yomene yatani kodi yaphwanyikira. Koma izi sizinachitike kwa a president Achakwera. Anali ndi conscience on duty pozindikira kuti zinthuzo apanga ndiwo. Mtima unawaletsa pozindikira kuti wabweretsa choyipacho ndi Lazarus Chakwerayo. Ndiye panopa pakonzedwa kuti pamalo paja pakatani kodi pakapangidwe mapemphero. Koma choona chake chenicheni nchonena kuti a president Achakwera ndi cabinet yawo ndi chipani cha MCP chikupita pamalo paja kukapanga celebrate kunena kuti kuti ayimiranso 2025 ganizo chiwembu chomwe anapanga iwo kuti ayimirenso 2025 chatheka, akukapanga celebrate pamalo paja. Ichi achizindikira mwachangu akubanja kunena kuti akupitira a chipani cha MCP muzina lonena kuti nkhati boma, akupita pamalo paja kukakondwerera kupitiriza kwa kuyimira kwa Lazarus Chakwera. Mwambowu ukuononga ndalama za bomawu ndi mwambo omwe wakonzedwa mwadala ndi chipani cha MCP popita kukapanga celebrate kuyimira kwa 2025 kwa Lazarus Chakwera pa nkhondo yomwe MCP inamenya pokwanisa
kupha Saulos Chilima, ndiye ulendo umwe kupitidwa uja. Zomwe akubanja azindikira kunena kuti sipali mapemphero achilungamo, pali kukapanga celebrate, kukakondwerera mulungu wawo amene iwo amamukhulupirira, amene akukhulupirira kuti anawagonjesera Saulos Chilima, amene akumukhulupirira kuti nkhondo yomwe ankayifuna inathekadi, akupita kukamulambira pamalo pacha Lazarus Chakwera. Komatu ife tikunena kuti ulendo wa Lazarus Chakwera pamene akupita pamalo pamene pacha pa chinthu chokuti anapanga ndiye, ndi pamene nonso pano akukathera Lazarus Chakwera kuti pa 16 September panopa asawinenso, ndi pamene pakukatani kuti pakukathera iye. Ulendo umene uja, mwambo umene uja, iwo akuona ngati akukasangalala kunena kuti mulungu wawo, chifukwa anthu fe tili ndi milungu yosiyanasiyana, tisamangoyang'anizana, tisamangoonana tikamayenda, tili ndi milungu yosiyanasiyana imene timayirani kuti timayilambira. Ndiye milungu yawoyo yachina Lazarus Chakwera ndiyomwe akupita kukayitamanda pamalo paja kunena kuti munatigonjesera munthu amene akanatizunguza 2025. Pomwe ena onse akupemphera kunena kuti Lazarus Chakwera 2025 ino pa 16 September mulungu atichitire chifundo kunena kuti asawine, chifukwa cha Lazarus Chakwera ndiye nkhandwe, ndiye wokuphayo, ndiye opanga zinthu zomakhala ngati kuti wapanga sindiye, amapanga zinthu ndikutalikira kumaoneka ngati wapanga sindani kuti sindiye. Ndiye zonsezo Yehova wakumwamba amene timamulambira, wina aliyense amene analenga dziko analenga kumwamba ndi dziko lapansi, nyanja ndi mitunda ndi china chilichonse chinayikidwa ndiye, amene ifeyo wina aliyense amamuziwa tikamati mulungu akukatimenyera nkhondo kuthana ndi Satana mdierekezi, amene yeye wanyamuka kufuna kukamutamanda mulungu wake pamalo pomwe panafera munthu amene anali chiyembekezo cha dziko linolo la Malawi, amene anthu amamukonda dziko linolo la Malawi. Ndipo ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti kuponda kwa Lazarus Chakwera pamalo pamene pajapo ndi kuluza kwache kwa mavoti wonse amene akuchitika pa 16 September pano. Izo ndi zomwe ziti zilani kuti zichitike. Mizimu ya anthu 9 kuyipitisa mwakufuna kwake, cholinga chokuti apitirize kulamula. Lero akukaponda pamalo pamene pacha kufuna kumakasangalala kugonjesa kwa Saulos Chilima, poona kuti ndi amene amayenera kuti tikunena pano pa zisankho zomwe zinali pa 16 September pano, ndi amene amafuna kusogolera mgwirizano uja. Iyeyo akupitapo ndi maganizo onena kuti wamugonjesa, afuna azipitiriza be iyeyo kusogolera mkujeni ngati iyeyo akhale president. Akukatengapo tsoka. Akukanyamulapo tsoka. Ndikuwafunira zabwino zonse akubanja pamene akupita kukakumbukira malemu Saulos Chilima kunsipe, mothandizidwa ndi chipani cha UTM. Ndikukhulupirira kunena kuti a UTM akapanga mwambo wawo mosanyongodola ena, foyi amati kubwezera kuli kwake kwandani kodi kwa mulungu. Awo anyamuke apite akapange chisangalalo mmene iwo akonzera kuti ndi chisangalalo chonena kuti Lazarus Chakwera akupitiriza kuyimira
chipani cha MCP 2025 pano ngakhale sizinali zoyenera kuti apitirize kusogolera chipanicho 2020. Malawi.